Omo, this one bad well well o. Davido signee Lagos Olori o survive ghastly car accident o. Ah, finally, thank God o, thank God for im life as im survive this one, because you see the way the motor use squeeze. Hey, I no think say person go fit survive o. Na God dey for am o. Moving to the next o, man o wey aim to break Guinness record o by running from Lagos to Port Harcourt for 5 days don land himself for hospital. He don see himself for hospital. This one no be small thing at all. He wan break Guinness record by running o from Lagos to Port Harcourt. My people, I know say una no like miss this food gist. I just wan go on a short break. Make una no go anywhere. Make una relax while I dey come back, come give una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. Una welcome back o. Ah, this story like this, this one, thank God o, everybody just dey thank God for this guy life o. Davido signee o, Nigerian singer and rapper Logos Olori on Sunday recently don get involved in a collision o with im car for Lekki, Lagos o. On Sunday, Logos Olori, a member of Davido Music Worldwide o, don confirm the occurrence o for im official Twitter page. For one post o with photographs of the damaged vehicle, Logos Olori don reveal say im label boss Davido don already commit to replace the wrecked car o with a new one. Ah, finally, e good to get that kind of boss o. Omo, the car damage wetin no nice, eh. If you see the car, you no fit just know say person survive from that kind of thing. That guy need to go church, go thank God o. He really need to go church, go thank God, because the car was really, really damaged. Because you no go fit even recognize say that car na brand new one and na that guy car before. But im boss Davido don already talk say he go replace the car with a new one for am. Finally o, he don urge the government o to repair the unsafe Lekki road o. Say the road dey very, very damaged. Say make dem repair am. Say na where this accident occur o. Say na because of this kind of bad roads, all these roads wey dem get for Lekki and then for Lagos. Na wetin dey cause all this kind of accident. Even though say this no be number one, at least na one of the things wey dey cause accident for Lagos. Make I read am exactly as e take talk am. He say, "Thank God for life. Only one Godfather 001 at Davido. New whip on the way. Make dem try do Lekki road." Na wetin Logos don come out dey talk o. For July o, Logos Olori debut single Jayelo video ignited controversy o. This singer don spark outrage o when im post one music video wey call Jayelo by im signee Logos Olori on Twitter. This video show Logos Olori dey sing from the top of a building o, while Muslims o below dey observe prayer. This barrage o don outrage responses o from netizens o, especially Muslims o, and they come dey ask Davido to remove the video and apologize profusely o. Hey, say the thing bad well well. Say how they go go mosque? Say if na church now, they go do that thing. Say this one, they go mosque like this, go stay on top of the building. While Muslims o, they dey observe their prayer o. Na for the video of the music o, na Muslims they don vex. Come dey tell am say make him remove the video and make dem apologize. This thing be big issue o during that July period. The thing bring big issue during that time. And some people don come out to dey talk about the matter. Person come dey write say, "Dear Davido, for the benefit of doubt, we will assume you do not know that Muslims hold the obligatory prayer sacred and it's totally prohibited to joke or play with the prayers. Please kindly take it down and apologize to all Muslims for the grave mistake." Hey, na wetin this person talk. Say they no dey play with their prayers at all. Say they no be joke, no be matter of joke at all. Say they no suppose use this kind of thing dey video. So when they dey pray, they observe their prayer. Say there's nothing like any joke or anything like that. Some people dey say Davido should delete that Jayelo video and apologize to Muslims o as the act of respect. Say na common knowledge o wey the mosque say na sacred place. Say the mosque na sacred place o, plus Muslims no dey condone any act or behavior wey go against their faith. Creativity is fine o, but respect people's religion and culture. Na wetin Daniel Rega o, don tell Davido. Davido, some people dey say Davido of all people should know that Muslims don't joke around with their religion. To promote that video of his with Muslim praying is not only insensitive, it's insulting. Hey, this one na wetin this person talk o. Say na big insult to them o. Say na matter of urgency make him delete that video. The matter of urgency and tender an apology o to the Muslims. Say him dey very sorry for wetin him do. Hey, wahala. That thing be cause big problem dem during that time. Anyway, thank God to Davido signee o, Logos Olori, for him life. E no easy for person to escape that kind of car accident at all. No easy. So my people, we're moving to the next o. And a brave Nigerian lad o, wey him name na Wene, wey set off this thing on an epic 5-day marathon race o, from Lagos to Port Harcourt in hopes of smashing the Guinness World Record o, don appear to run over some rough water o. Hey, according to the report o, him don share for him Facebook page o, and corroborated by a caption wey say Wene Port Harcourt, he's currently laid up in the hospital undergoing some necessary medical attention. Hey, this one don go land himself for hospital. It's not easy. Ah, for person to dey run, dey run o, 5 days run from Lagos to Port Harcourt. Ah ah, ah ah, your leg, car don finish. You want to break Guinness award. Make I read exactly wetin he write. Unimaginable pain. I give everything time, distance, time, scars, time, disbelief, still time. Until then, Wene is home. Hey, the guy don finally dey house o. The guy don finally dey house, and now he don land himself for hospital dey receive treatment too. He don begin a 5-day solo marathon o, from Lagos State to Port Harcourt, Rivers State, to break a Guinness World Record o. The Port Harcourt youth don inform netizens o of this im Guinness World Record attempt o in Facebook post o on Sunday, October 15, Wene also admit say e seem like an impossible challenge o, and e dey urge people o to join am for the adventure. He also take im flyers o from the exercise as he show kick off im journey on Tuesday, October 17, and is expected to end it o on October 21. Wene don take off from Lekki toll gate o around 4 o'clock on Tuesday. He share post for im Facebook page on October 21 o, as he confirm the completion of the 5 days marathon race as he finally arrive for Rivers State. Hey, congratulations to him o, congratulations to him. For person to run from Lagos enter Rivers State 5 days, and he actually meet up o, he actually meet up, and finally he don dey hospital. He go land himself for hospital. Meanwhile o, this Guinness World Record o never yet release a statement o or react towards the completion of the 5 days marathon by this Nigerian man. In reaction to this im hospital photos o, well wishers don come flood im comment section of im page o to send am best wishes o, as people just dey tell am to make him quick recover o. Some people dey tell am, "Congratulations o, brother, all the doubting Thomas go soon congratulate you. I wish you quick recovery," because, ah, people really doubt say the stuff dey very impossible. People really doubt and dey tell am make him no go dey do overdo himself, say make him go stay for house or make him go find work if he no know wetin he go do. Na so people just dey tell am. But finally now, ah, he don actually realize im dream o, and but Guinness Record o never talk anything concerning this matter. Many people just dey throw am this thing messages o, say make him recover quick o, and may God healing hands o dey upon am. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page. And do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. For now, bye.